Hello, golte ho nabonchauvin. Welcome back to Zogam Sihtui channel tiu chena salam kahin bol uve. Golte ho, tuni nikho hi ipi hin vetsah kit diu tam tile, henge, ana ve kit utin, amasa a jong video ina sei sau, ina upload sau, episode 2 tabang ti ding ham na, Kolkangte. Kolkangte chenna kol chu na. Tua ipi tam tile lou kihal chai ta chu tua hi na. Lou kihal chai a, thengset banga hiche kolte hin tua hi ipi na hin toh kim tam, kidang tah khat ahi na. Hijongle, hiche chu mun lou lai tampi a in um diu hin kana seidoh sang ahi jeh chun, na veu hite. Tua hi Kolkangte chun ipi lou avat tauvem, muchi lha pan tauvem, ipi tam chu chun na veu hite. Tua hi lou kihal a mang kichom thengset bang le thengset in aum tan ahi. Okay. Golte ho, mun nong kaga che nai in, amun tah a mi kiche thena tua kahin la tai, na veuvin tua hung jol ling tai na. Chuchu ahin, asan dan hi kol jong sei chi mu chi hipoi na, ga khat mo mo kal chi hipoi, lai hi koi chapa hung kal doh ponte na. Nasa mong mong jeng e. Kalam lhau, kalam tui jong ho te na ve peh ute guys. Golte ho, Kolkangte ho. Na dam dam chi diu kakinem in, kei jong kadam jing nauve. Nasa mong mong, Kolkang mol chu. Na ve mai jeng ute guys. Chuchu hitan. Lai kona hi. Ti chu ahin, hi vadung ahin. Kol ho hoi thei jong hi na ve jeng ute. Sang mong mong jeng ute na. Hiche hi thil kidang thil mah khat ahi jou teng le abonchan hiche na. Hing chet jeng ding ahi. Green. Songta kimu ho kol bang lih lih ho na mu lou diu tai, na veuvin chu. Ate mo boncha green hung hi ding tai color hi na. La green hing set set hilou le blue color ti ho bang bang ahi. Hung hing chet jeng ding ahi o. Next episode na dinga nei vet kit diu ahi na. Iti um tam tai, muchi lha jou jou ham. Neocha cha hung don bang bang a kon aum tan ahi. Mang kichom chai jou a, muchi ga lha jou a. Neo khat khat hung mit ho bang bang um tan ahi. Okay, chuchu na veu te. Tuhin mang kichom thengset bang a thengset in aum koi tauvin ahi. Hiche muchi tua hi. Kinti muchi hung kilha a, ahung keh ho bangin hung hing set set jeng tante, adang avel ho ve le chun, ve leu chun, hing set set chi jeng ahin. Hinla lai thil kidang tah khat jong ahi. Tua hi, amaho hin mang achom jou a, thengset na akoi peh ni, muchi jong alha lou lai vang hile kilom e. Kolkangte hin. Ipi hile, golte ho. Video jong patna kon chai chan ve dingin tepna sangtah kahin bol uve. Ban ban na veu te. Okay guys, hiche Kolkangte kichepna hi, Kolkangte chapang ho na. Achapang ho ven hilai a hi. Tua khat khat na hi chapang neo ho hi. Lum jiu ahi. Lai a ton ho hi na veu te. Lai a hi. Lum jiu a ta hi, songpheng chunga hi. Nasa mong mong songpheng. Kolkangte kichepna hi nasa ahi. Aleng, alamkai pu hin. Alen pen pa hin khut pa ta hi. Amaho hi kisom thum ho hi diu tan lai a amaho hi. Khut pa a, akhut na hi ta hi ga bol a, naocha naote ho hi aumsah ji, kichepsah ji hi. O lai a don ji hi. Chu na veu te. Hinle. Kol chu. Nasa ma mol le mol kikah hi na. Hoi dan ong chu. Avi bung na gamla mong mong. Kol ho hi na veu te, nasa mong mong, Kolkangte kichep hi nasa ahi. Ahivang Kolkangte phateten um un lang. Mol le lhang ho suhchim lou diu. Oh, hoitah in um diu. Ngol Trade Center nangho dinga ahin, nasatah in um diu. Ho hi nei suhdet peh diu na, nei suhset peh lou diu. Oh. Nasa mong mong, ginrok chu ma hi. Nei het diu chu. Mai mai hi. Apum sang in no len jing e, thingput kho nasa mong mong e ma e. Ginrok kiti na man rok tat hi, rok thet hi. Hung kai pu. Nahat sot tho nalai e. Loi le pai cheng ho na veu te guys, tuni nikho hi. Vlog bol to ko ma, plus, na. Lamkai pu na sep hi. Ave te, ma ho Braun Strowman bang jeng hi. Mo, Deacon pu pan ha la e. Hat mong mong e. Mo men ni he. Kolkang te sofa set chu naisa mo mo na veu ti sofa chu sungpi jong chu mo hin. Gihna kijamna nei u hi. Ngai mo mo e. Ngai mo mo. Ni, khothak, houbung thak kon ho, houin sahna dinga na. Houin muna thingpu ho kahi uve, na veu te. Mao ho lamkai pu ho sun um ta, mao hin, kol noiya ta he. Okay. Phai, phai. Okay, hello guys, tua hi. Break time na, lunch time ti dam, break time ti dam. Break time ka bol lon lai tau hi. Lunggel kipa vang ko da san lel vale. Hei ji, kono ve. Manglou dia hin kikoi kit hitai, Kolkang te World Trade Center muna building song 100 noiya hi tua hi sun kabol lai tau hi. Te houbung tucha ho. Nasa hi. Nasa mo mo na ve leu chun chu khu. Vadung jong hin namu diu thil kidang kichat chat um jeng hi lai la di di khu. Nasa mo mo. Tunia dinga tucha fel tah tah. Neneo nu. Sopi u le nao te ho, loi le pai te ho, nabonchauvin nikho pha. Kolkang te ina vetsah ban jom chu ana chepe jing utin. Henge, henge. Okay, okay, nasa mo mong Kolkang te chenna chu tipi hi. Ho lai na cheng ve lai a ho. Kolkang te gelsetna nei un lang. Ka tui nehna ho, bul ho jong nei suhset peh un lang. Lungmong lhamong in um un lang nangho cheng un lang o. Nasa mo mo lai lai ha ki ina room chom chom. Nasa mo mo ngi lai lai ha room hi. Ave jeng ute. Nasa mo mo Kolkang te chenna chu. Guys, kal kati ka kal tho de o. Henge, hei thing. Che mai ti ve. Hei ha. Nom behseh vang hi guys. Chipi a kal di le o. Ve ti min khu. Lai noiya ki um a ta ha tong. Nasa mo mo. Wow. Hei ha. Hei. Nasa uve a ve jeng te mu, chung langa ho. Lamkai pu si mi te ten mo na kimu te e. Nasa mo mo le. Amun hoi dan chu na veu tin a, Kolkang te chenna gam mun. Lim photo shot album ho, visual album ho ga thona thei ding in a, ahoi kei jeng lim ga kap ding, background scenery ding ham na, ipi ding ham in. Anom lheh jeng bou ve. Wow, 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 wow. Very nice place, na. Lang di di hu a vetsah u te. Ye ma he, fel ta. Bana mani he loi te ni he. Ma hanunga fel ta. Nasa YouTuber khat lai a ho kol noiya ho gi ta ho. Ka aveu te kimu lou chu. Ka te chu. Cameraman khat hin mi nasa khat hi ma he. Kolkang te toh vang themkhat kinaina nei hin ti um dan hi. Kolkang te toh kinaina nei hin ti sung panga ve dan ho. Guys, khui kol naopa jong ham sei thei. Cha, ai si lamkai pu vang chu. Hop. Mi tom ngai ta ahi ji. Si mi ten mo na kimu te. Na ne na ve. Hu hu. Khatvei ga zoom, ga zoom phot u te na. Ga zoom phot u te na, guys. Na sem mo, mo lhang langa mo si mi te ten bou kimu tai. Okay. Lai kol kang te chen na chu nei hi in. Kol ho nasa lha e nge ve jeng vo chu khu chipi hi noi langa ki um a tai. Tio hi drone kini hen lang hoi ten camera kila le nal di dan. Oh he lai ho. Kol pil pa ti dam vacha bu ong ai um e. Nasa mo mo lai ho. Oi. Lai ho. Lai hi pi bu ham men anu nei mai thei hin. Hey. Ayo, lamkai, khatvei lamkai pu a veu te. Okay. Chuchan chu kol kang te kimanchah na, a in mun na. Ho ga vetsah thei chan chin chun kol kang te phatna pha u hi ve. Ma ho hi. Hi ma suhset bolset nei pouve. Hello guys. Kipa umin, tuni nikho kol kang te na. Kol kang te kimanchah na a um nau, a dinmun ipi pi ham ho chu na. Video vlog chomcha i na bol nau chunga i na vetpi ho jouse chu kipa thu kan sei je. Tin le apat a kon in chaichan video nei na vetpi diu jeh in jong na hing uva ka hung tauve. Ban le. Koi tabang, Zogam City channel like, subscribe, share bol nailou i um kha jong leu, lungset in nei na bolpi un tin. Ka hung tauve. Jai Hind, Zogam City channel.